LLM, a legal expert enrolled under the Bar Council of Manipur to deliver a speech on legal awareness of the POCSO Act. She has extensive experience in conducting legal awareness programs on numerous occasions and will speak at length about available constitutional provisions, demystifying legal procedures for all. To him, Ms. Valentine Manay Kim in Hunong Lapi in Ikawahi. Sa pedin ay hebang kuile uhun man pahun kay ibyak papankan tungle tunga kipatu kagyan masa yo wai do changa ha iyo kunte wo jo women take alek ka kagena wai cha student hong pai pom tele mi pi he sa hong pai pom te tunga kipatu kon gen ni kami na hele Valentine man ngayon kahi tu kum min kha LLM Kanazawa kakay na hile DMU University wai hiya buai na hon na pahi man yan haksan na kuwang kala mo Kanazawa kya wai hiya opportunity kuki jo women din mon piak na tunga kipa tu kon kien kun yan kon topic kien di nga hile POCSO Act 2012 hei tung tanga hiya sapawa geleng protection of children from sexual offenses ahiya pawin geleng naw pangtia tunga gelo na ahi lo le atak sa tungwa hitale lungsim na ko ihang mo thil ko lo tunga ha vien bin na himaya hei POCSO ka hile India dan bukyo nuaya now pangtia dinga a right to a protect ahilo le apit na kwam pi ko mo takahiya tulai kuvial faida de changin agam sung boy ving kun kala now pangtia tunga tak ser na aom towa why siagin ha POCSO Act tang to kisay ka naktaka awareness ahilo he siam poy mo why ka sa POCSO Act ka 2012 ka hongki amen in 2012 hongki pas in 2019 ka hongki amen ahiya hey POCSO Act in ka now pang tunga til hoi lo hit de tunga atuwa ka god na punishment ta hilawin chin support piak ding why cha offender te mat ding ahiya as per section 2 the POCSO Act 2012 noya now pang ichi changin now pang kumsom ne ya nuai lamteng numehi in pasal hitalema why te again na hiya POCSO Act in ka ken tuam ni lo hiya POCSO Act ka neutral gender neutral lahiya wai kha gender based numeya hi lo le pasal jam ahi ze ka kha khen tuam lo hin jin wai cha daw pang suknat ahi lo le suksia ta ompin kha numei naw pang le the pasal naw pang le the ya offender crime ahilo offender abolu dele numele hi pe wai cha pasal le hi pe pitching le hi pe atik le hi pe ya yo wai sia kin kha POCSO Act in kha hai offender te kha ya veng bit the lo hi mi ma cha wai ka punishment ya ti ahia amau ahi now panga athil bolo dum juya ma go na pya ge hiya for example ha pasal ka ahi ole de khatin khat na pang khat kum chi lo awut mong ha khon mun panga a om phung so ka
khoi hitalele kha ama kha kiman tho dia hia as yak aman kha excuse bang hiam ne le mo for example kha kha kadam thi kia hi lo ka te lo ka ye ka the dia pa ti ni kha hon forgive my one le ti the mo hi le kha ama kha forgive the lo hia athil hi dan to kitwa ka kha punishment amu ngai hia pomson waya kha sexual offenses kha chithumin ahem ha ama sa pena kha sexual assault on child ma hey again na cho naw pang ke ma naw pang tunga kha thang ta a hi lo le a intimate area so kilom lo ta ka khoi sak ma in sexual assault in kha taksa kichimat na chok gen hi lo win chin wai kha means from jang kwa hi lo le chiang thamวันสัตว์ความสมาคาเราบางที intimate areas ฝึกสัตว์คงเรียกว่า sexual assault แล้วก็ค่ะ penetration ถึงขับว่าขับเอกอะไรไว้จะเราบางตัวค่ะ sexual intent ว่านี่จะลงเสียงค่ะguilty minded อันนี้อุเลเลยค่ะ sexual assault ที่penetration เป็นค่ะadang ting sangin kha a serious ma mo box one way sexual assault pen kha chini in a hin a amasa pena kha penetrative sexual assault atia na hepe punishment hi le atom pe na kha 7 years swang ku tang ding hoi kha tam sung swang ku le tang thi moว่าจะเข้าไฟซุ่มเดียวสักเลยเฮอหิโลเลยค่ะเฮติงกิโกงพงว่าไอ้ punishment เบียกเทอหิ sexual assault อัจนินาไอ้ลูดยาไว้ค่ะ aggravated sexual assault อัจจะ aggravated อิจิจังอินค่ะปัง more serious มั่วอดังเตสังค่ะอนาคตโซหินจินมีกว่าเฮียมอหิโลเลย government employee ahiro like designated persons din kha yai naw pang tuma kha gam ka thoi lo chin kilom lo chin ti ko ahi uni kha amao punishment kha sang ya ka hiya ma waiti kha atom pe na kha 5 years wang ku tang ding wai jo changa kha a crime a hero office a serious dun zuya kha is 7 years kan bangale kha bel up the in chin hoi jo changa kha fine le hi thema pai changa kha aggravated like a serious sin chin ti kha serious mo kha penetrative sexual assault hong hi som non chi hong hi non changa kha a minimum kha imprisonment kha 10 years hin chin hoi pin ka rigorous punishment it janga kha hak satak ma atak sawnya alung simuyam ka sunat ko ma kha swang tang sakin hoi ja kha tam sung swang ko le tan thi ma hoi ja kha fines to abeka kha punishment pya kom the a hi adia ka nu me naw pang tunga akha penetrative sexual assault pen kha kum som le ku lam te ma kum som le ku lam te kha atom pe na kha kum som ni sung kha jail tang ding a hiya hoi cha kum som le ni loi lam te kha atom to pa 20 years imprisonment hoi cha tam sung swang kul tang ma hoi ja chang kha a hi lo le kha capital punishment abeka le pyak kom the a hi sexual offenses telaka ani na dinga kha sexual harassment ichi changin kha ikampau kilom lo mo omdan hoi lo thil hoi lo le thang hwai naw pangte tunga kha in sak ma hoi cha electronic media tung ton ko nga le naw pangte kha alung simukhan nuam lo sak ma he stock then chite ko kha sexual harassment hinjin a punishment for offenders he le cho jail tang ye at least 3 years ma hoi jo changa fine lai de hi
sexual offense on child athum na dinga kha using child for pornography mo now pang ko thi lo khom hwai te sang na kha internet hiam tv channel kum ton hiam ma thang hwai ta ka kha om sak in jing hwai amau kha video coverage phom bol in jing hwai kha amau kha sum offenders ten kha sum bu na hiam kha ri le amau ham kha na ya sang de hwai kha serious offense a hiam a punishment is 5 to 7 years imprisonment mo the offenseเป็นค่ะ repeated offenders อหิเลยค่ะกุมสกิสุงค่ะเบลับเทอหิยากว่าเฮียมเฮียดานาวปังตุงสวานาทิลฮีเนี่ยอมิตาบมูเล police report เปียกตีตีเดียเฮียไว้อนาวปังมาอินเลยค่ะspecial juvenile unit or local police แกงค่ะมี report อเปียกตีตีin society sunga sexual offenses on children ay pangchin ityam sakya ay hilole panga kota nga bang contribution bolen sexual offenses on children ka ityam sakya ma ay ambas pena kon share hile in sunga ka hilteng hong kipan mo aho hin asya hilele ka abul bi kha insum ahia wai za ke nu le paten le itati kha hoi taka sin saka itati en gol to wa hoi chenga kha itati kha good touch the bad touch khom bang le hil amon hile itati kha ahil the hun suma hil ahong le changwa chu hi the no lo ma wai se ka kha nu le pa in su ki family kha imo pok na kha sang sang hin jin wai ja kha teacher te tunga le hun teacher te tunga le ay akinga ma chu azia student ten kha atam so kha school hun ki sang jin wai ita atam so kha teacher te to kha ki thwa de hi changa wai se ka kha open communication connection kha student to teacher in kha me kha apoi mo ma hile uji khong nei leu kha student te la hak sat naw mo atwa te kha teacher te ke ma kha share thei diun chin teacher te le bangtan hia ma kha pan pi na nei di a hi wa amau hi thek na ta na mo ani na din law enforcement lam te kha police in banghile judiciary lam hile wai te kha ki thwa pi dia mi pin le nung thwa bin chin amau chawin kha na sem zo lo hi chengwa kha mi pin lam e support ngai ya mo wai kha ikes teu hom ba le e cha aspidi na dia kha wai se ka kha mi pi support society support kha poi mo ma ya wai cha kha itwai lai te le kha awareness program a hilo le banga sensitization chin pung ma program te ko kha piak din hoi a hoya school college le mun twam tam ma he sili kha hile kha he offense kun tang kha hong kyam de bin kadin ta wai cha social media zat dan sia min wai tung to nin kha social media platform te kha kai wai tung to na kha awareness program hi lo le a platform din kha zang thi ling hoi ma de hi chi kon de na hai pokso ek kha 2019 na kha aki amendment ze kha thil tam pi aw ma mo wai case studies kha kon gen dia wai tung to na le kha wai siak ma ale kha pokso ek kha ke amend a hitang pia ka thwa case 2018 na thil tunga hiya naw bang kum kiat mi ma ama kha muslim te chu wai kha mi sagi in kha pasal sagi in kha wai pasal sagi te chu hindu kulmut te mo
Hindu pun mute hiu chin wai amau gama kha Muslim te hi mim kha tin di kha kham chin wai zia ka kha wai naw pang lu kha manun chin mun dang kha pi khiau chin wai kha soi sau chin a soi sak ba no kha gang rap pun chin hoi ja that we chu wai kha Jammu and Kashmir a thil ma hi amon wai ja kin ikam sung India pum pi hin kha soi so wa hi wai ja ka he kha he bokso ek kha 2019 na hong ki amend he case in kha he case outcome banga ichi lekha death penalty pyak din ma hoi kha aggravated sexual assault te kha death penalty pyak din India pum te enleng kha bokso related cases kha pending cases khatam tamaya ke thi dain chu lak ni le sing ni le sang thum a hiya mo wai kha fast track special court kha pending a hiya Manipur fast track special court 57 pending cases a oma mo wai se ka kha victim te adia kha justice imu kha poi mo a hiya justice iti janga kha punishment chap hilowin chin offender te kha punishment yak chap hilowin chin atang pin hian leng bangzia ka justice imu poi mo mo amasapena kha number 1 kha protecting the rights and ensuring fairness mo chin idikna hon hun idikna justice in kha idikna hon hum bit a hiya mo fundamental rights le hon protect a hiya ani na dingin kha thil hoilo hi dungsu ya kha thil hoilo offender ti kha thil hoilo a hi dungsu wa kha punishment mudi a hiwa wa the victims the family ti adia kha lung sim nop na mo kha find psychological relief nei dia hiwa wai cha ikam sung ikotang sung le thobeng di ik crime le kha homwang da hilo le offense bang le hom kiam hul de ya I wai lo le kha via justice imu jang in kha mabana di mo I future kha iswana I hongom di te bang le da zo bang tan he ma kha da zo le hiya wai cha mi pin le legal system ko ma bangan muan ta kon sa din chin wai kha kon support din chin le is the justice kha hongom mai de hi wai zia kini imimal chata iro lu kha thein mo ikam ilei kha tulpan kaisa kha izun thak diwa ikipan thak di ka kipa ke hedin kon so di